Chronicle khatna bung 15. Pathian bawm la dia kisakkholhna. Huchiin David khopi sungah David in inte a kibawl a, Pathian bawm adingin mun a bawl a, puanin a kaihsak ta hi. Huailaiin David in Levi mite chihlouh kuamahin Pathian bawm a paw ding ahi kei. Toupan lah amau Pathian bawm paw ding leh tangtawna amah a na a sepsak dingin amaute a na tel ta ngala, a chi hi. A mun a bawlsaksa a Toupa bawm hon la tou dingin David in Jerusalem ah Israel tengteng a kaikhawm ta hi. Huchiin David in Aron tapate leh Levi mite a khawm a, Kohat tapate laka a makai lianpen Uriel leh a unaupa 120, Merari tapate laka a makai lianpen Asaia leh a unaute 220, Gersom tapate laka a makai lianpen Joel leh a unaute 130, Elizaphan tapate laka a makai lianpen Shemaiah leh a unaute 200, Hebron tapate laka a makai lianpen Eliel leh a unaute 80, Uzziel tapate laka a makai lianpen Aminadab leh a unaute 112. David in Zadok leh Abiathar siampute, Levi mite Uriel, Asaia, Joel, Shemaiah, Eziel leh Aminadab a samsak a, a kiang uah, Noute Levi mite pipute inkuan a lupente na hi ua, kihihsiang unla, nou leh na inkuan a, nou leh na unaute un uh mun ah, mun ka bawlsakna ah saksa a Israel Pathian Toupa bawm na lak theihna ding un a tung apan hih ding a chih bang a amah i zon louh ziak un i tung uah Toupa i Pathian a puak zak hi, a chi hi. Huchiin siampute leh Levi mite Israel Pathian Toupa bawm la tou dingin a kisiangsak uhi. Huchiin Toupa thu bangbang a Mosi in thu a piak bangin Levi taten a liangzang uah huai a chiangtawntein Pathian bawm a zawng ta uhi. David in Levi mi makai pente kiangah a unaute uh lasa mite, tumging theihte toh pekging gui sawm neite leh kaihgingte leh dakkhutbette ngaihtakin a ging leh nuamsa a aw suah ding sep dingin a hilh hi. Huchiin Levi miten Joel tapa Haman a sep ua, a unaute laka a sep Berekia tapa huan Merari tapate a unaute uh laka Kusia tapa Ethan, amau toh a unaute uh pawl nihnate, Zekaria ben Jaziel, Shemiramot, Jehiel, Unani, Eliab, Benaia, Maseia, Mattithia, Eliphelehu, Mikneia, Obed Edom, Jeiel, kongkhak ngak mite. Huchiin lasa mi Heman, Asap, Ethan te seh in a om ta ua, ngaihtak a tum ding dal dakkhutbette toh, Zakaria, Aziel, Shemiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Maseia, Benaia, pekging gui sawm neite, Alamot toh kituak a bawl toh, Mattithia, Eliphelehu, Mineia, Obed Edom, Jeiel, Azazia, kaihgingte, Seminit toh kibawl makai dingin, huan Kenaia, Levi mite laka a makai lianpen lapu a pang a, a siam ziakin la hilhin a pang hi. Berekia leh Elkana bawm adia kongkhak ngak mite in a om uhi. Shebania, Josaphat, Nethanel, Amasai, Zakaria, Benaia, Eliezer, siamputen Pathian bawm ma a pengkulte a mut ua, Obed Edom leh Jehiah tuh a bawm adia kongkhak ngakte ahi uhi. Jerusalem a Pathian bawm laklutna. Huan David leh Israel upa sangte tunga heutu Obed Edom in akipan Toupan thukhun bawm la tou dingin nuamsa takin a kuan ta uhi. Huan hichi ahong hi a, Pathian in Toupa bawm zawng Levi mite a panpih ziakin amau bawngtal sagih leh belamtal sagihin a kithoih uhi. David puanmal ngat hoih puanak tualin a kizem a, bawm zawng Levi mi tengteng leh lasa leh la heutupa Kenaia lasa mite toh. Huchiin David in puanmal ngat siampulian puanak a silh hi. Huchibangin Israel tengtengin Toupa thukhun bawm kikou kawmin pengkul ging bi nei toh, pengkulte toh, dak khutbette toh, pekging gui sawm neite leh kaihgingte ngaihtaka ging toh a hon la tou ta uhi. Huan hichi ahong hi a, Toupa thukhun bawm David khopi ahong tunin Saul tanu Mikal tohlet ah a dak khia a, David lam leh mawl a mu ta a, a lungtangin a mutsit hi.